Ɛn cä luc kä la video tiɛɛk kɛ dho̱l mi ciɛ jɛ. Dho̱l ɛmɔ la ja̱ lar ɛ cäŋ ɛ dan ɛn ɣöö i̱ ɣän kɔn Nuääri diaal lɔcda cä yiɛn kɛ bi̱i̱ mɛn i̱ la bi̱i̱dɛ la ja̱ yiɛn ɛ ben ruk inɛnɛ. Bɛ wä jɛn gua̱c ci lɔc Nuääri ca yiɛn thi̱n ɛn ɣöö ci Nuääri ci kɛn bi lɛ guɛl. Gatdä ji̱n ci bath ɛlɔ̱ŋ ka̱n jɔwdɛ ka̱n lɛ mi nyɔk kɛ mi liɛŋä jɛ. Kä mɛ pay ko̱r tuɔk ɛn ɛ mɛ thaar kɛ 2025 ɛ ciɛ 26 ɛmɛni. La bi̱i̱ kä la video bi bɛ lat ni ɣöö dhɔr Nuääri a ca dääk. Ɛnɔnɔ kä dhɔr Nuääri jɛ nɛn te a gatdä da̱kdɛ kuɛɛr ɛm ni rɔɔdɛ. Ciɛ mari kɔn go̱r kɔn ɣöö bi kɔn rɔ cum ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri thuk tin ni kɔn da̱k ŋuan diaal. A raan ɛ cia guic ni ɣöö riɛk mɛmɛ cɛ ben ni nɛy ti ma te nɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ja̱a̱k nööŋ kɛ kä Warap nööŋ kɛ kä Biɛl Laŋ. I̱ ni ja̱ŋ ɛ te ja̱ rɛy lɔkä. Ni ja̱ŋ ɛ te ja̱ rɛy Jikäny. Ni ja̱ŋ ɛ te ja̱ kä Pangak kɛ ɣöö ci kɛn ɛ jek ɛn ɣöö bikɛ kɔn näk kɛ ciöt mi cɔal i̱ Jäŋ. Kä yun ti Nuääri mëë ci kulɛ ruɔ̱ŋ ni kä tet ni kä tuät biey i̱ bi̱i̱du mi bo̱o̱ri mi dan nɛ cië ruk. Ciɛ wä ruk ɛ cä ruk bi̱i̱ mɛni jɛ ruk ɛ cɛ Nuäär diaal ruk rɔɔdiɛn. Ciɛ mari na jɛn gua̱m bi kɔn rɔ jek thi̱n ɔn kɛ ɣöö video yɔ mi ci raan duŋ la̱r ɛ jɔam la jɛ wal liɛŋ ɛ gua̱n ni diaal. Lɛn lɛ cieni ji̱ gatdä kɛ ɣöö ka̱n jɔwdu ka̱n lɛ mi liŋ ɛ lɔcdan ɛ ca ruɔk ni kä bi̱i̱. I̱ kɔn rɔ ruk la lɔc kɛɛl kɔn Nuäär kä ŋuan ɛŋu kä kɔn lɛ da̱a̱k ɔni. Ɛ bi gaat Nuäär a buɔt tɛ bäkɛ dhɔriɛn bändäk. Dee jiö ciɛ mar luɔ̱nynɛ luɔ̱nynɛ kä nhök Nuäär ɛmɛ walɛ raan li̱w ni kä Bentiu ba ben par kä Jikäny. Raan li̱w ni kä Pangak ba par kä Lɔw Nuäär. Raan li̱w ni nɔ kä Lɔw Nuäär ba ben par dhɔr Jikäny. Kɔn Nuäär kä ŋuan luɔ̱nynɛ kä nhök danɛ danɛ kɔn ca tiam yio̱w ciɛ mar kɛnɛ kuäär thil luɔt. Kumɛ Salva Kiir cɛ pi̱i̱l. Ni kɔn rol ɛ lɔc kɛl tɛt te ni kɔn kä Jubɛ ruec ɛ cɛ thuɔ̱k. Duŋni ɣöö thilɛ ŋu Kuɔth Nhial ben Nuäärä bɛ kɛ ɣɔr in la Kuoth ɛ ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ciny kɔn däk kɔn kärɔɔdan wä kɔn rɔɔdan ni ŋuɔ̱t ɛ Kuɔth Nhial ŋuɔ̱t ɛ mi gɔaa. Ba kɔn ɣɔr ɛ riŋ mi di̱t ɛ cɛ kɔn jek ciɛ mari ji̱n mi mam mual diaal mi tiɛ mi jiäk ɛ lɔcdä. Ɛn la video ni a luɔcɛ ni kä wäl ci lɔcdä tɛth.